Pilakkon rimchaksoa ia gitalgipa mini vlog-ona. Da·asalni bako chinga angni ripengni nokchina re·angna gita am·enga. Ia uni achak, ian Rottweiler ong·a aro iako Skedi minga. Bilongen mikmala, beben uni mikkang bilongen wild ong·a, mikkangba tang·beta. Skota, indiba skota ong·oba bilongen ga·sua aro bameba on·a, kattaba ra·a. Angni video ka·na chake bame on·paenga da·nang, nipilgija. Degen da·al chinga bisongni nokchi re·anggen, nokgipade an·tangni mikkangko mesokna sikja, helmet gansoe katangaha. Ang baksa Manjit re·angenga aro gario on·titi bostuba donga, ukoba saljolangenga. Da·alde bini noko do·o lokkalko cha·dilna gita am·enga, una chingaba re·angpaenga. Ian Williamnagaroni nongaligipa rama ong·a. Ta·raken iako tarie man·genok ineba aganenga, aro ia rama tariani a·selo mamungkon gele salna gitaba chinga man·jaha, rama namjaoba sallangna gita nangaijok. Deba ia ramarang tarie man·jokode bilongen ga·sugen ine an·ching nikna gita man·enga ia video. Ian Dawagreo dolong kasotgipa dolong ong·a, iaba namangjaengaha. Haida rama tarie man·a ong·ode dolongkoba gital tariarok, tarijarok, deba da·ode rama condition-de bilongen ga·sugenok Williamnagarba nongalonade. Nongalona soka joljol, chinga momo cha·nasa, momo dokanchina napangaiaha, mane ramao chinga cha ringangja, rama bagre chel·ja Williamnagaronide, adha ghanta ba minit 40-ni rama. Da Manjitba bilongen ka·ding simitpile ia momoko cha·enga, so·omgipa momoko, angaba na·simangna da·o cha·e mesokatenga, ia na·simangna chutney-ko momo onongenba, an·tangni ku·siko duatenga, deba duatakode mesokjaha. Hotelo momo cha·mitingon, angni ripeng saksakoba ia tik-tak nikaha, aro nikenba uni koreo-rona anga i·bae un baksa golpoe dikdiksade roa. Bilongen mane namgipa, jeonikoba ku·sik on·gipa, da·o bia kratcha·e ine da·o nape katenga. Ia, da·o ia lokal do·oko Pili aro Manjitmang re·angenba bajarniko bribajok, iako chinga cha·na gita da·o Pili nokchina re·angen special invite chingna da·alde do·o lokalko song·e on·na gita am·enga. Angni ripengni nokba bilongen ning·toaosa, ramaoni kilometer 1 ba kilometer 2-rang ong·gen, rama bilongen danger ong·a, ramarang bilongen namja. Ia ramarangkoba ta·raken tarigenok ine uamang aganenga, uamangni nok sokere man·genok ine aganenga. Gari salnaba ia ramakode kenangpila. Bilongen apchua gari alamala bilak kalesa ia ramarangkoba chinga doangna gita man·angaha. Da·o enjoy ka·bo ia views-ko, bilongen ga·sua, bilongen an·senga, nongalba bilongen a·bri kosakoni niatode koilakode nikja indiba scenery ga·suakosa nikskaa. Beben koilani song ba koilani a·kol ine bebe agana, jean koila bilongen bang·a, iano donggipa manderang bilongen man·e cha·gipa rarasa. Niken do·o lokalna agre boiler-kode cha·an cha·srangja. Nokona sokbaede joljol chingna cha chinirangko tarienba biscuit toarangko on·enba cha·dilchengaha. Uni ja·mano chiko da·ode ding·atenga, do·okode rasot man·aha aro ia do·oko da·o tarigenok. Do·o tari joljol iano mix-rangkoba tarie on·kuenga chingna cha·na gita, chingaba suk ong·en, kusi ong·en cha·e. Angni ripengni do·o den·ako niroro cha·roro aro niroro cha·roro daken cha·anirangkode bon·pile cha·aha, ua suk ong·e den·enga, den·aba bilongen changpila daka. Bijakba minaha, bilongen ga·suaha, do·o jul songa aro ge·sara do·o alu songskaa. Do·o jul tarigipa bilongen ga·suaha, okkaplen cha·jok, aro una agreba wak chambil songgipaba dongtaia. Aiao, bilongen ga·subebeaha, cha·an cha·nan amchakpiljaha. Gitalgipa video-rangna channel-ko like, share aro follow ka·e donangpachina sakantikon mitela.